Ingdeng kethom apharman Longmirjeng College Fresher Meet kapamang. Khatkhati Nothong Teron arong arat atum pen Romon Teron longle kejor lap aputhak pherangke amei kangni. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Khatkhati Nothong Teron arong nangsenglo 1845 mate 1845 aningkan pen rong nangseng pondet pen pini arni rong arat nangdobom vangbomlo. Bonta Nothong arong inut arong asar Romon Teron abang Langtuk Chomkan alongle lapen Phiri alongle chonghudet. Anchot ta kalisi kedamtang apor sitame Nothong Teron arong along rong kerkar kliver alongle sitame Romon Teron pu abangphusi bangso aphan longle chochonghudet pusi alam klang. Laso aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei Borjan ameiphu GB Langtuk Teron, Ren Teron, Longkathar Ingti, Lawrence Teron, Amor Teron, Probin Ingti, Jensing Ingti atum pen chetongdun pen pherangke amei ingnipon. Sonsi Romon Teron longle kejor bangphli atum Garo donni, Assamese donni lapen amen kelong ateng ke Borkotoki Ananta Bora pusi chinipon. Romon Teron longle kejorpon 6 bigha lapen dak number 184, tangte non angton pen Nothong Teron arong arat atum angton pen kaningje alamthe arju-ik sinang. Khatkhati Nothong arong angkang along. Nelitum ladak Khatkhati angkang ladak rong nangkeseng ke 1845 son aningkan pensi nelitum dak ke Khatkhati Nothong arong nangkahachi. Lasi non ladak itum kedo adim lake nelitum rong kangsa Thiri Anglong, Thiri anampi hala henlo, lapen ke la non itum kedo phrong adim abang ke nelitum Langtuk Chomangkan adim lo, Langtuk Chomangkan athoi lo. Labangso adim si non Romon pu abang, Romon Teron abang, alang patta chebonai amat bangphli amonit alo aphan, laso atum aphan kene pidetlo, jordetlo. Lasi laso adim abang ke nelitum ke pi thekthe ba kroidunde. Lake Thiri atalom pen Langtuk Chomangkan athoi ke lake patta chikuri pen kejorji adim ta kali, nang chomeme thomkep ta kejorji adim kali, lapen kejok ta le patta chebonai un-e, jor un-e, mo mo seta juk juk seta Nothong arong dotik ke laso adim abang kejok ta terek un-e ba jor un-e. Lake adim lahenlo je ladak jordet pen adim along phek terek nangpo adim kali lake. Chojor kertang po adim lake. Lasi neli pini ladak Khatkhati Nothong arong asar lo, lasi neli nangtum aphan pini pachinilo, lapen laso ateng, laso non 184, 184, laso adak alongle ke, nangtum settlement mondol atum, settlement mondol atum seta revenue ARO seta, ba council pen seta, laso 184 adak alongle ke patta pi un-e, ako pidet pu seta nanglitum kene chethan nangji. Thano registration-etlo KARA group pensi Karbi Anglong Rong Asar Amei along alang registration-etlo, lapen ke alo ta neli non alongso pen nangli than nangji dak illegal o, laso alam ta neli nangli thanji. Lasi non dak ilitum nanglitum kadokave aphan nangkephan nangkok, nangpachethang nangkok ke lahenlo, mo pen ta thanlo, dak ke nelitum Nothong arong ningkan 200 kepleng dokdok nangkeseng an angbong pen. Lapu nelitum adunghet do, Bongrum arong do, Jortokbi arong do, pu Rongkhelan pu abang ke lake nelitum Nothong arong arong plaklo. Dak henlo rong keseng paphrang chenglo, an arong pen ladak nelitum lake non ilitum ingni phrong adim lapu, o lake chiprin chiplong adim lo, Thiri pulo, ladak ke Langtuk Chomangkan athoi lo. La Langtuk Chomangkan athoi, Chomangkan athoi abang ke lake dak ke Karbi kurpho, nelitum Teron asor, nelitum ke Teron po, Teron asor abang ke la, laso hilik si hiruk phrui phrui chotpo. Seta kaprek kurphli atum abang ke lake dak lo keklem nangji ke, halatum ta nibari thedung le pu hadak chiklem nolo. Dak si klemvek nangpo, Nothong arong arat don pharo don suri le do seta. Ahilik si phrek chotpo, seta dak si klem nangji adim lo. La-an important adim si la Romon pu abang ke Patta. Laso alongle ke bang akhei kaprek aphan chojordetlo, patta chikuri inghusi bang akhei aphan chojordetlo. Pini arni an ke jo neli ta dak, neli Diphu si dokok seta dong birthplace ke dak. Kunu poithe seta nelitum ke kroi thekthelo. Lasi nanglitum ahin aphan ta choningri padi krimlo. Nanglitum seta labang ke ajat abidi pen seta hula CM, soyong CM sir aphan, Revenue EM, Tisso sir aphan ta nelitum choningri padi krimlo, laso patta abang ke nang cancel pi, ache laso patta abang cancel pisi lake rat ahum poti apot rat aphan somjai ik nangji pusi nelitum ahin pen nangchoningri padi. Den Arong Press Club ahin pen pater piponsi Parokhowa Medical IB along ningkan hini arta kepleng ahim kedok ingthanponsi aliralon pen talonpon. Bangso ningkan hini kechok katalonpon chengche aphrang adap apor Den Arong Press Club dunmeiphu Dijit Ronghang arideng pen lama pangjarpon. Bangso amei along Den Arong Press Club dunmeiphu Dijit Ronghang pen kacharipon amei along Den Arong Press Club chunbang Rajib Bey ahin pensi alhi kapachini lapen mei kepha lamthe pajirmipon. Bangso along manpeng alhi aman pen Den Arong Town Committee Chairman Pradip Ingti, Nomati VDC Chairman Britain Mahila, Den Arong Press Club bidisar Mensing Bey, lapen Howraghat Regional Committee KSA ameiphu Buddho Terang, chunbang Govin Milik, anparta Dokmoka Press Club lapen Phuloni Press Club atum chetongdun. Den Arong Press Club abitung pen manpeng alhi aman pen Den Arong Town Committee Chairman Pradip Ingti arideng memorandum alo pajirpon. Den Arong Press Club ningkan hini kechok labangso keklem kedam jitu ningkan hini angbong nelitum kethekdun long ba nelitum kachinidun, laso angbong pen abangke nelitum ahin pen abangke ning samjinlo. Athema dak ahavar alo kopima rat atum chinine ahormu ta paper media pen, print media pen, kadokave alanglitum keklem kedam pen rat aphan pachini thek apot. Lasi alanglitum aphan chorolo, lasi kevangjilang arni sitame lason athak keklem kedam kemesenji aphan neli ahin pen arnam hirjume hangpilo. Lapen alanglitum pamuhet nelitum aphan memorandum nangpidunlo, labangso memorandum along abangke lason helo, alanglitum office alongle abang kenangsot do. Lasi laso kenangsot abang nelitum ta chinilo je isi ahongothon le solai pusitame office akenangsot. Lasi nelitum local MAC anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi sir pen nelitum chingvai chingsai pen alanglitum aphan la office labangso ahem kekimji adim alongle abangke nelitum sikdang piji aphan chingvai ponpo, lapen chingvai pondet aphi abangsi nelitum alanglitum aphan pachini thekpo. Aphuthak pulote, isi alam abangke chethan damlo pulote ding-o ke kalilang, laso phurkimo abangke 2021 4 October si mahang patheklo, anke pini an abangke ningkan hini anvelang. Lasi laso angbong pen dak klembangphu atum anta son risomar, kethurmi somar, atum si pangchenglo, neli mata bidisar asonsi dodunlo, lasi eson sonni puitame bidisar chethandunlo, pen pini an abangke ningkan hini an arta nangle pen ining arong ta isi dolo. The osomar arta ave puitame keklem abang theklo pusi neli ta ke akha dam do. Lasi mo non aphi kevang bom arni ta ansose lahai osomar pen khei aphan ta akerap longji pusi neli ke akha do. Abangke isi abangke arnivang ta kematha do, aphrang pen ta matha dolo. Pini sonbak asong jongsi dun nangji pulote hem rit pini dun nangji. Lason kematha pon arni dingkluilo pu kechingvai soso ason abangke dolo. Dak asai hem dun nangji pini ta mathalo seta chunchela. Ta pini an abangke dak Denggo ta town committee along alongle asabak doji pusonsi nelitum mane kelang mek ke dolo. Sitame ahemphu ke non town committee lo. Lasi town committee chairman mata pini ta dolo, lasi pinpur arlo ta kepipon dolo nelitum aphan asavet pusitame la asai hem kedun nangji, jara kam ne klem pusitame la asai hem along mesi kam chunji pusi mathadam, lasi town committee chairman ahin pen ta isi lamchak ason ke dolo, longle abangke along abang nangripipo pusi pu, lasi lahai pen pulote ning arong dam kam lom pen klembangphu atum ta ansose aning arong pen kam klempo pusi ningthe. Ketak pon along, pini akesung lapuson ba ke Ke, do kedo tema la, reporter ba la journalist pu atum an abangke practically chinipo, nanglitum ta chini tahai po. Komane aphan kopine alam tokpeng ta ahut pen ta dokok tahai mene. Ako karjulong ta arjulong peng ta dokok tahai. Mane abangke slip of tongue puson dopo, anke slip of pen dokok. Amat anke lasi defamation case pini ta, laso chingtang nangkok titi ta do. Lasi lahai abangke klembom, thekponbompo pusi neli ta mathadam. Lasi non amat abangke la Den Arong Tebok Terai atok anu abirta pini ta, lahai portal pini, news portal pini along kelang atum an ke theklongbomlo, kechiniponbomlo. Lasi non la ningkan hini arta angbong abangke neli la ansose akam klem unji pu abang neli mathadamde. Athe mo arni keding ahutsi klemponbom thekji. Athe aphrang phrang pen le dak Den Arong osomar pini lapu, news portal ta ho ajat aputhak pini lason, keklemdunlong pini ta ave. Sitame osomar atum kebor-i kedo pensi non ningkan hini an nangle chot. Lasi, ansose kevangbom arni pen ke rat aphan ba itum na social responsibilities of journalist pu atum ta ansose doji pusi neli ningthedam. Lo kecharli henlo pirthe along ke ajakong kethenei. Lapen monit akai along sitame lo kecharli ke akenangsot. Phre niphai 14 arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Dhentaghat Longmirjeng pathu aklam along Longmirjeng College pen chepaterpi ponsi ingdeng kethom apharman fresher meet mate akimi charli a-osomar atum aphan chepachini amei padopon. Labangso amei along pachetongdunsi isi lo kimo, Arveng mate Wings of Hope pu alo kimo sitame ingpuponthu. Mei along aluhi aman pen Raju Tisso, Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, Samuel Ronghang lapen pinnang an man kedo kethe keding atum chetongdun rinti. La-an sose arong aje kepabaji aphan pura Karbi Anglong along nongnam kachethang klong alun sepo Chingbai Tisso lapen Sonjit Ronghang sitame chetongdun pen lo charli a-osomar lapen kelangdun arat atum aphan sitame aning parong tekang pen mei ingsamjin pen pachunpon. Nelitum Longmirjeng College pen party pipon ingdeng kethom Freshers Meet labangso amei along, Chief Patron aman pen, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman, Raju Tisso nangchetongdunlo lapen, special guest aman pen, ladak, Education Development Board Samelangso Block labangso a Chairman, Samuel Ronghang lapen Karbi Lo Charli Asong, along kongchunbang George Timung pen danglok ladak penang an kethe keding atum nangchetongdun pen labangso amei along ardi nangpidunlo. Lapen isi ning arong abangke lahenlo, ladak nelitum pining an abangke ingdeng kethom lapu-an nanglelo. Lapen aphai sitame pining an abangke batponbomlo. Lapen pining abangke bang 44 lapu-an aphai an nangbatlo. Lasi ladak Korkanthi havar along ta lapuson, college mate kacharli angdeng abang ladak kedo pen penang an ladak Korkanthi arat atum labangso kacharli avarsai alanglitum longponlo. Neli jasemet pet choro ingtung labangso college aphan kevan abangphu man kedo, akehai Raju Tisso alangli kachepaduk pen mate alangli amang keheman pen labangso Korkanthi arat aphan kematha pen alangli labangso college kepaduk ke Korkanthi arat atum avarsai mepiklo kelong pusi neli pudamji. La-anchot ta kali ladak, neli choro ingtung labangso staff atum lapen ladak osomar atum sitame non pini labangso amei kebi along sitame cherap cheto parpik lapen nelitum Longmirjeng College sitame ahoklo ladak abangke ningkan kethom si dolang sitame nanglitum la media hoi mane pherangke atum pen nanglitum cherap cheto pen kevangjilang arni sitame labangso college ansose kepaphrangji aphan ke neli ahin pen nanglitum aphan sitame choningrilo. Nanglitum pherangke atum ta nanglitum amat ta chinilo je labangke ilitum democracy adel along sitame fourth pillar lo. Lason athaksi nanglitum pherangke atum sitame alongtin sitame lapu-an sose ilitum adet sitame paphrang thuilong pu pen ilitum, cherap cheto pen ilitum ansose paphrang pon nangji. Lapen ilitum chinilo kadokave ta non akai abang ke ka- Samelangso pen pherangke Jirsong Terang pen nangkelo abirta. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Kedamtang Phre niphai 14 aningve ajo porphai 7:30 apor malom Disama Lakha 2 Sarmen Hanse arong amekar Soniram Enghi ahem me chopidet aphi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng local MAC Johnny Timung ahin pen lakh 1 atangka kerap kapajirdam abirta nangpale. Kedamtang Phre niphai 14 aningve Disama number 2 Sarmen Hanse arong amekar Soniram Enghi ahem menmen me kechopidet aphi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang arit kachelangdam apor ahut thektekang longloksi adim along an langdam tekang. Lapen hem me kechodet Enghi asangho aphan sitame aning pathetekangsi Lumbajong local MAC Johnny Timung aphan CEM phone losi nangpalangtoi. Bangso kapinkhat atengsi Phre niphai 15 arni kangsam apor malom local MAC Johnny Timung damsi kephovek hem me kechopidet Soniram Enghi aphan lakh 1 atangka kerap kepajirdamsi aning pathetekangthu. Nini, current ave nini lo, laso candle me ka. Dokan adolo, dokan ta tingthang candle me kailo, so table along hade. Table along me kailo. Plastic table. Matu kejur na ingente chini inde dalo. Anke almari ta do, alna ta do, anke box paleng ta do. Amat dak pensi citron angur alame. Anke nelitum ta pu dokan ni bonte pu aghor nasi antu iphan si pu si situ pe. Anang kitung si he. Ne han an men elo an chupu pule. No so phisi me ye thurong ben lo. Fridge ta do, dokan ahormu ta pina an do dak 80, 90,000 atangka an elo dokan lo dak. Cash poisa lo. Ko-an apor ante me itu ke? Apor ke 7:25 malom apor lo. Kanahokdun ahormu pipi? Kanahokdun ahormu ke la fridge lo, almari, builders almari, alna, box paleng. Tangka kereng ke ko-an dak? Tangka kereng neli gari kecho ka tangka 50 kedo. Ke hala longhong chojor apoisa he, 15. Anke dokan ahormu ke hala aloso abang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo.